At mortu pro mala sorte su cumpanzu de cassa e a pustis s'est mortu pro su disisperu chin su matessi fusile. Custos fatos, sicundu sos carabineris, a pustis de aer acatadu eris note in Santu Lianu, in sartu de Cuartu, Giacomo Desogus, bintot'annos, e Mattia Steri, bintiset'annos, ambos cuartesos, mortos in s'interi de una batuta de cassa erisero. An cumintzadu a los chircare a tardu, erisero a pustis de s'allarme de sos familiares in pessamentu ca sos duos cassadores non fin galu recuidos dae su padente de Melamurgia. Los an acatados localizende sos telèfonos cellulares allutos ma chentza risposta. A su locu, a pustis de s'ativatzione de su pianu provinciale pro sas pessones iscumpartas, sun intervènnidos sos pompieris de Casteddu e su Corpus Forestale Regionale. Sos carabineris de sa Cumpannia de Cuartu, esaminande sos elementos collios e isetande àteros acertamentos chin su coordinamentu de sa Procura, Sunt pessande chi in s'interi de sa batuta de cassa est istadu Mattia Steri a isparare, sena lu chèrrere, a gattiles a su cumpanzu Giacomo Desogus, uchidendelu. Deretu a pustis Steri, aturdiu, s'est isparadu chin s'arma de su cumpanzu regularmente dinuntziada. A acatare sos duos zòvanos mortos sos carabineris de Burcei a paca distàntzia s'unu dae s'àteru, in su matessi tretu ue bi fin fintzas sos canes de cassa. A su locu arbeschende sun suprios sos ispecialistas de su nùcleu investigativu de sos Carabineris e su dutore legale Roberto Demontis pro fàghere sos rilievos e definire sa dinàmica de una tragèdia chi at iscunnortadu sa comunidade de Cuartu. Sa presidente Todde at convocadu un'addòbiu de magioràntzia a sa vizìlia de sa sètia in àula de cras de sas deche in Palatu Bacaredda pro faeddare de s'esercìtziu provisòriu, s'assentu de sa sanidade e de sa motzione contra a s'assessore a sa sanidade Bartolazzi proposta dae sos grupos de opositzione. Sa motzione de isfidùtzia faghet parte de sa dialètica polìtica, aiat nadu s'assessore Bartolazzi in unu cunvegnu de Federsanità, dande a ischire chi in àula aiat àpiu rispostu a cada dimanda de s'opositzione. In mèritu a s'isfidùtzia, Bartolazzi, pro como, at s'apògiu de totu sa magioràntzia chi est isetende s'interventu in àula de s'assessore prus criticadu dae su printzìpiu de sa legisladura. Campu largu, duncas uniu in favore de Bartolazzi ma in chirca de un'acordu pro àteras prioridades che a sa manovra finantziària e s'assentu de sa sanidade. Como abarrat de cumprèndere cale tema an a pònnere in primu pianu. Su benidore de su Movimentu Cinque Stelle in Nùgoro at a godire de s'impèllida de una presidente de sa Regione nugoresa, chi in custos meses est faghende arribare a sa tzitade e a su territòriu sos finantziamentos netzessàrios pro torrare a partire. A lu nàrrere su deputadu de su Movimentu Cinque Stelle Emiliano Fenu, chi paris a sas àteras fortzas polìticas de su Campu Largu at cumintzadu sos addòbios in Nùgoro pro sas amministrativas de beranu. A pustis de su resurtadu importante de sa base de su movimentu àpiu in s'ìnteri de s'Assemblea Costituente in sas chidas coladas, ube sos iscritos ant dadu inditos pretzisos supra su percursu de sestare in su benidore, pro Fenu est netzessàriu chi in Nùgoro puru si facan atziones non petzi pro fravicare istruturas, ma fintzas pro intervènnere in sas criticidades sociales favorinde ocasiones de cuncàmbiu. Su caminu longu prus de duos chilòmitros chi andat a s'aeroportu de S'Alighera biet sa luche difatis ca an acabadu sos traballos pro pònnere sos chent'e ùndichi puntos led chi de unas cantas dies illùminan unu tretu de caminu dae semper traficadu meda e cunsideradu periculosu. Un'interventu chèrfiu dae su commissàriu de sa provìncia Pietrino Fois chi faghet risparmiare energia e dinare. De ùrtima generatzione sunu fintzas sos pilones chi reghen sos led, sunu palos de securesa passiva chi in casu de incidente mìniman s'arriscu pro sos automobilistas. Semus faeddende de un'òpera pùblica chi su territòriu fit isetende dae meda, como su passu imbeniente at a èssere su fràvicu de una rotatòria chi at a picare su postu de sa rucrada a rasu intrende a Santa Maria La Palma. In. Roma ana presentadu su sòtziu Articolo Sei, dedicadu a sa tutela e valorizatzione de sas minorias linguìsticas istòricas reconnotas dae sa Costitutzione italiana. S'obietivu est de fravicare una rete inclusiva pro promòvere su diàlogu e sa collaboratzione intre sas comunidades linguìsticas italianas, ligande a pare traditzione e innovatzione. Sa leze batorotoduos de su millenovichentosnovantanove, aprovada bintichimb'annos faghet, at sinzadu unu passu importante pro s'amparu de custu patrimòniu culturale, ma est pretzisu afortiare s'azudu a sas comunidades locales chin initziativas culturales, educativas e tecnològicas. Pro Tore Cubeddu, su sòtziu rapresentat un'oportunidade pro coordinare a manera prus pèrpere sas atziones in su territòriu, favorinde unu percursu a cumone pro sa tutela de sas limbas minoritàrias. Sa partia pèrdia sàpadu contra s'Atalanta at lassadu su sinzu e non petzi in campu, como at bintu chin sa Roma e su Verona chin su Parma, duncas su Casteddu est tertz'ùltimu in classìfica ma non si perdet de ànimu. S'iscuadra de Davide Nicola l'ischit cale sunu sos puntos de fortza, un'identidade pretzisa, unu jocu chi cumbinchet semper de prus e una difesa in crèschida. Ischit fintzas de deper fagher sos contos chin sa dificultade a cuncretizare su pore de ocasiones. Sos nùmeros contan chi in oto de sas sèichi garas jocadas fintzas a oje, su Casteddu no est resissiu a sinzare, un'istatìstica chi ponet in pessamentu e sutalìneat sa netzessidade de intervènnere in su mercau. No est unu mistèriu chi sa sotziedade est chircande una punta noba pro afiancare o torrare àlinu a Piccoli, chin s'apertura de su mercau de iberru in jannàriu. Como però est pretzisu a pessare a sos impinnos imbenientes ca su calendàriu est prenu. Cras sero a sas nobe su Casteddu at a jocare chin sa Juventus in s'Allianz Stadium in sos otavos de finale de Coppa Italia, unu disafiu contra un'iscuadra unu pacu in dificoltade chi sos casteddajos an zai afrontadu in custa istajone, ponendela in dificultade. Nois bi credimus, cherimus colare su turnu e fàghere una prova de primore, at nau Leonardo Pavoletti, chi sàpadu at festadu sa 'e duchentos presèntzias chin sa màllia de su Casteddu. Pro custa partia Davide Nicola diat pòdere impreare sos jocadores chi an jocadu prus pacu pro non pèrdere energias, pessande a sa trasferta de dumìnica chin su Venètzia, iscuadra allenada dae Eusebio Di Francesco chi est gherrande pro si sarvare che a su Casteddu. Sa 'e dumìnica est una partia chi non si podet irballare. Amus a falare in campu prontos a gherrare, at promìtiu Pavoletti, ischinde chi pro si sarvare servint puntos fintzas in sos disafios diretos e non petzi contra sas mannas. Su Casteddu at mustradu de pòdere jocare bene, como est su mamentu de mustrare su profetu de su traballu fatu fintzas a como. Sa Dinamo Tàtari perdet setantaduos a setantanoe in su Pala Serradimigni chin Reggio Emilia, perdende s'ocasione de balanzare postos in classìfica. Pro sos emilianos imbetzes est sa 'e chimbe partias bintas in fila a pare. In printzìpiu s'est bidu una Dinamo atenta e atzuda, capassa de parare fronte a sos rivales e andare in vantàgiu chin nobe puntos in su segundu cuartu. Bene Fobbs in atacu, ma Reggio Emilia, gràssias a una presèntzia fìsica superiore suta canestru, tancat s'intervallu barantaduos pari. Est su tertzu cuartu a mustrare sa debilesa de sos tataresos. Comente est zai capitadu in àteras garas, sa Dinamo si firmat lassende ispàtziu a sos òspites chi pican su controllu isfrutende sos isballos in difesa de Tàtari. In s'ùrtimu cuartu, s'iscuadra tataresa chircat de reagire ma Reggio Emilia tancat sa gara chin autoridade e binchet sa partia. Sos nùmeros cunfirman sas dificultades de sos tataresos e pro Reggio Emilia est un'àtera bìnchida chi cumbinchet. A s'allenadore Nenad Markovic li servit deretu unu mudamentu de passu ca totu sas oportunidades pèrdias cumintzan a pesare in un'istajone semper prus cumplicada.